Борын заманда яшәгән Килтәймәргән тигән бер һунарсы уның Булат кылысы менән һәпәләк эте булган. Ата-әсәһе күптән дөнья куйгандар. Килтәймәргән кулында карындашы тәрбияләнгән. Килтәймәргән бер көн һуларга киткән. Китер алдынан һылыу бесәйенде һукма. Бер хәл булып куюы бар дип карындашына искәртеп киткән. Карындашы агаһына ашарга әзерләп куйыр булган. Карындашы нимәрәлер асылланып бесәен һуккан ти. Бесәе асылланып усак эргәһендә ултырган, комганды ауларган. Комган тулы һыу булган. Һыу түгелеп, усактагы утты һүндергән. Кыз ашарга әзерләйем тиһә, уты һүнгән. Ул бик каты кайгырган. Шунан тирә-якта төтен сыккан, ер күренмәй микән дип өйгә башына менеп караган. Алыс бер ердә төтен сыккан төсле күренгән. Кыз хоску тотып төтен сыккан якка карай китте. Китеп барһа, бер бәләкәй генә өйгә тап булды. Тик өйнең мөрьяһеннән төтене сыгып торган. Кыз өйгә ингән урындыкта сәстәре тузган. Әбей ултыра ти. Кыз куркып кына һаулык һорашты ти. Әй балам, кайдан килеп сыктың, ниндәй нужалар һине бында килтерде дип һораны ти. Әбей инәй, ут эзләп килгәйнем. Ут бирмәсең микән? Ярар. Балам, мин һиңә ут бирәм. Һин кайтканда юлына ошо көлдө һибеп, ошо турын баштарды казап кайтырһың. Мин һиңә иртәгә башыңды карата барырмын дип кызга ут бер күнәк көл менән турын баштар биреп кайтарды ти. Әмей кыз юл буена көл һибеп турын баштарды казап кайтты ти. Кайткас та агаһының тамагына әзерләп куйды ти. Агаһы һунардан кайткас, карындашы әбей тураһында берни дә әйтмәне ти. Агаһы иртән тугып, тагы ла һунарга киткән. Ул китеп бер аҙ торгас, теге әбей көйләй-көйләй килә ти. Килтәймәргән өйдәме Булат кылысы, сөйдәме, һәпәләк эте бәйдәме? Кыз каршы сығып, Килтәймәргән өйдә юк, Булат кылысы сөйдә юк, һәпәләк эте бәйдә юк дип тапмаҡлағандай инәйем. Килгән икән, әйҙүк рәхим итеп түрҙән ул самауыр ҡуяйым тип, әмейҙе өйгә алып инде ти. Шунан әбей яра. Балам, самауыр ҡуйып, ыҙаланма, ваҡытым да юҡ. Башымды ғына ҡаратам да ҡайтам тип башын ҡыҙҙың тубығына һалғанда башын ҡарата башлаған. Ул башын ҡаратам тип һиҙҙермәй генә ҡыҙҙың елек майын һурған, һурып Килтәймәргән һунарҙан ҡайтмаҫ. Борон ҡайтып киткән. Ҡыҙ янылай көн һайын әмейҙең башын ҡараған. Әбей уның елек майын һурған. Ҡыҙ көндән-көн кибә һарғай икән. Берҙән-бер көн ағаһы һылыу, ни эшләп былай йөҙөң бойоҡ? Үҙең бик ябығып киттең тип һораған. Ҡыҙ әллә үҙем дә белмәйем. Аптырайым. Инде бер көндө бесәйемә һуҡҡайным. Бесәй усаҡ алдында ултырған, ҡомғанды түгеп, усаҡтың утын һүндерҙе. Шунан мин берәй ерҙә төтөн сыҡмаймы икән тип өй башына менеп ҡараным. Бер ерҙә төтөн сыҡҡан төҫлө күренгәнгә барһам, бер әбей ултыра. Ул миңә ут бирҙе лә көн һайын башын ҡаратып, тамам, йонсота, хәҙер хәлем бөтә туйғансы ла ашайым тип ағаһына зарланған. Улайһа, мин ул әбейҙең кәрәген бирәйем. Әле иртәгә мин һунарға барман, йәшенеп ятырман. Һин мин өйҙә юҡ дип тапмаҡларһың тип ҡарындашына әйтеп ҡуйған. Килтәймәргән икенсе көндө Килтәймәргән мейес артына инеп йәшенде ти. Ул һунарға китә торған ваҡыт етеп аҙыраҡ торғас та, теге әбей Килтәймәргән өйҙәме Булат ҡылысы, сөйҙәме, һәпәләк эте бәйҙәме тип тапмаҡлай килә, ята ти. Уға ҡыҙ Килтәймәргән өйҙә юҡ, Булат ҡылысы сөйҙә юҡ, һәпәләк эте бәйҙә юҡ дип таҡмаҡлап яуап ҡайтарҙы ти. Шунан теге әмей өйгә инәм тигәндә генә Килтәймәргән йәшенгән еренән үк кеүек атылып килеп сыҡты ла: һинме, убырлы ҡарсыҡ, минең ҡарындашымды ҡоро һөйәккә ҡалдырған бә, көрәгеңде ал тип ҡылысы менән тегенең башын сабып өҙҙө. Тигеҙелгән баш ҡапыл өс башлы аждаһаға әүерелде лә ҡуйҙы ти. Баҡты ниһәм, был мәскәй әмей булған икән. Егет менән аждаһа алыша башлағандар. Алышалар ти. Былар Килтәймәргән аждаһаның ике башын өҙә сапты ти. Шунан өсөнсө башын урталайға сабан тип бик ныҡ сапҡан икән. Ҡылыс аждаһаның һөйәгенә ҡаҡлығып китеп Килтәймәргәндең башына килеп тейҙе ти. Былар икеһе лә бер юлы тәгәрәп киткәндәр. Ҡарындашы йүгереп килде лә иҫәнгерәп ятҡан аждаһаның ҡалған башын өҙә сапты ти. Шунан ул аждаһаны бик ҙур усаҡ яғып яндырған, ә ағаһының үлек кәүҙәһен яҡындағы бер ағас
Ҡыуышына бикләп ҡуйған ҡыҙ килтәй мәргәндең кейемен кейгән, Булат ҡылысын таҡҡан уҡ ҡаҙағын алған да күк дүнәненә атланып килтәй мәргәнде терелтергә, әмәл эҙләп сығып киткән. Ә һәпәләк этен килтәй мәргән менән өйҙө һаҡларға ҡалдырған килтәй мәргәндең ҡарындашы китеп бара ти бара торғас, бер ҡалаға килеп етте ти. Бында бер батша майҙан ҡорған икән. Уның шарты балдаҡ ашауыҡ менән атыу ти. Атҡан кешенең уғы балдаҡ үтә сыҡмаһа, батша уның башын ҡырҡтырған, үтә сыҡһа, батша үҙенең ҡыҙы менән көмөш таяғын бирә икән. Батша ҡыҙы бик һылыу ти. Ә таяғы тылсымлы үлгәндәргә йән бирә ти. Ҡыҙ менән көмөш таяҡты алыу өсөн күптәр бәхеттәрен һынап ҡарағандар, тик балдаҡ үтә ата алған кеше юҡ икән. Бик күп кеше башһыҙ ҡалған. Ҡыҙ майҙан эсенә үткәндә, мин дә бәхетемде һынап ҡарайым, әле ни булһа ла булыр тип, сиратҡа баҫҡан сират килеп еткәс үк ҡаҙағын алып, төҙәп атып та ебәрҙе ти. Юҡ һыҙғырып барып, балдаҡтың ҡап уртаһынан үтеп, уны эләктереп алып китеп, ағасҡа барып, ҡаҙалған халыҡ шатланып, ҡул сабырға тотонған батша һүҙендә торған. Ул ҡыҙын көмөш таяғын өҫтәп бер аҙ байлыҡ та бирҙе ти. Бик ҙур туй булған, 3 көн үтеп киткән. Килтәй мәргәндең ҡарындашы батша ҡыҙын ҡайтҡанда алып ҡайтырмын. Хәҙергә бараһы ерем бар ти, бары киткән китеп бара ти. Был бара торғас, икенсе бер батшалыҡҡа барып сыҡҡан. Бында ла батшаның хәбәрселәре батша майҙан ҡора. Кем балдаҡ үтә үк менәй ата ала, шуға батша ҡыҙы менән баҡыр таяғын бирә. Кем үтә ата алмай. Башын өҙөртә тип һөрән һалып йөрөйҙәр ти. Был батшаның да ҡыҙы бик матур ти. Ә баҡыр таяҡ ябай таяҡ түгел, тылсымлы ти. Ауырыу йөрәктәрҙе төҙәрҙә ти. Килтәй мәргәндең ҡарындашы бында ла бәхетен һынап ҡарамаҡсы булған. Ул балдаҡҡа тотҡап атып ебәргән уҡ, зымлап осоп, балдаҡты эләктереп батша һарайына барып, ҡаҙалған халыҡ шатланып ҡысҡыра башлаған, батша һүҙендә торған. Ул еңеүсегә үҙенең ҡыҙын баҡыр таяғын биргән, туй яһаған. Туй 3 көн 3 төн барҙы ти. 4-нсе көндө килтәй мәргәндең ҡарындашы ҡыҙҙы ҡайтышлай алып китермен, хәҙергә бараһы ерем бар тип юлға сыҡҡан. Китеп барһа, тағы бер батшалыҡҡа килеп етте ти. Бында ла батшаның хәбәрселәре кем балдаҡ үтә ата ала, батша шул кешегә ҡыҙы менән еҙ таяғын бирә. Кем атып та үткәрә алмай. Башын ҡырҡтыра тип һөрән һалалар икән. Батшаның ҡыҙы бик сибәр икән. Ә таяғы ауырыуҙарҙы шәбәйтә, хәлһеҙҙәрҙе көсәйтә икән. Ҡыҙ аптырап тормаған, балдаҡҡа атырға булған батшаның вәзирҙәре менән байҙар быпап көлә башлағандар. Оярлы халыҡ быны ярышта ҡатнашмаҫҡа өндәгән. Бик күптәр ҡыҙ менән таяҡ өсөн ғүмерҙәрен әрәм иттеләр тигәндәр. Ҡыҙ балдаҡҡа тоҫҡап атып ебәргән үк, балдаҡтың ҡап уртаһына тейеп эләктереп алып китеп, батша һарайының ҡапҡаһына барып, ҡаҙалған халыҡ шатлығынан ҡысҡырырға, ҡул сабырға тотондо ти. Батша һүҙендә торған. Ул ҡыҙын тәп таяғын биргәндә туй яһап ебәргән. Туй 3 көн 3 төй барған. Килтәй мәргәндең ҡарындашы ҡайтырға булған. Батша ҡыҙын яҡшы атларға ултыртып, бик күп байлыҡ биреп оҙатҡан. Килтәй мәргәндең ҡарындашы күк дүнәнде менеп алдан барған. Ул юлда теге 2 ҡыҙҙы ла алып киткән. Был ҡыҙҙарҙың аталары ла бик күп байлыҡты йәтеп ебәрҙе ти. Ҡайтып етер саҡта Килтәй мәргәндең ҡарындашы һер-яйлап ҡайта тороғоҙ. Мин алдан ҡайта һалып, ҡарындашыма иҫкәртәйем, әҙерләнә торһон тип ҡайтып киткән. Ҡайтып еткәс тә Килтәй мәргәнде ағас ҡыуышынан алған, өйгә алып инеп урындыҡҡа йөҙтүбән һалған, кейендергән. Булат ҡылысын таҡҡан, үҙе элекке кейемен ташлап, үҙенең кейемдәрен кейеп, өйөн йыйыштырып, аш-һыу әҙерләргә керешкән. Бер аҙ ваҡыт үткәс, теге ҡыҙҙар килеп төштө ти. Килтәй мәргәндең ҡарындашы, еңгәләрем килгән икән. Иҫән-һау килеп еттегеҙме? Әйҙүк рәхим итегеҙ тип ҡаршы сығып алды ти. Малдан көмөш таяҡлы ҡыҙ таяғына таянып өйгә инһә, Килтәй мәргән урындыҡта һуҙылып төшөп йөҙтүбән ята ти. Ҡыҙ бына йоҡлап ята икән тип уйлағанда, 3 бисә алдым тип һуҙылып төшөп тороп ятанмы тип, көмөш таяғы менән төртөп алған. Килтәй мәргән ҡыбырҙай биреп ҡуйған ти. Шунан баҡыр таяҡҡа таянған икенсе ҡыҙ килеп инде ти. Уныһы ла һай-һай 3 бисә алдым тигәс тә ҡайһылайыраҡ ята тип таяғы менән төрткәйне. Килтәй мәргән көлөмһөрәп ҡуйҙы ти. Иң арттан еҙ таяғын таянып 3-сө ҡыҙ килеп инде ти. Былда һин нимә 3 бисә алдым тип маһайып ятаһыңмы? Ҡара, һин уны исмаһам ҡаршыла сыҡмай. Көлөп ятҡа була тип, еҙ таяғы менән төрткәйне. Килтәй мәргән, күп йоҡлап киткәнмен тип һикереп килеп торған ти. Ҡарындашына,
Ул гаул тиклем оҡшаш булған. Шуға күр ҡыҙҙар бер нәмә лә һиҙмәнеләр, ти ҡарындашы Килтәй Мәргәнде ситкәрәк алып китеп, бөтәһен дә аңлатып һөйләп бирҙе, ти Килтәй Мәргән ҡыҙҙарҙы оҡшатҡан өсөһөн дә бисә итеп алған. Былар татыу ғына донъя көтә башланылар, ти берҙән бер көндө. Былар билмән бешергәндәр, бер бисәһе кемгә сығыр икән тип билмәнгә көмөш балдаҡ һалып ебәргән, ашап ултырғанда. Теге балдаҡ Килтәй Мәргәндең ҡарындашына сыҡҡан. Ул быны бүтәндәргә һиҙҙермәгән, үҙе уйға ҡалған. Эй, был еңгәләрем, мине күп һөнәләр икән ҡуй. Быларҙың тормоштарын боҙмайым. Үҙ көнөмдө үҙем күрәйем, тип уйлағас да сырып киткән, ти китеп бара, ти. Был бара торғас, күл буйында кер йыуып ултырған бер әбейҙе күргән. Әбей эргәһенә килгән һаулыҡ һорашҡан. Әбей, былай бер үҙең генә ҡайҙа юл тоттоң, балам, тип һораған инәй. Мин бер ҡайҙа ла бармайым. Ҡыҙһыҙға ҡыҙ, улһыҙға, ул киленһеҙгә килен булам, тип әйтте, ти ҡыҙ. Ярар, балам, минең киленем юҡ. Улыма кәләш булырһың, тип ҡыҙҙы алын ҡайтҡан. Әбейҙең улы матур ғына булған, ҡыҙ да, егет тә бер-береһен күреү менән яраттылар, ти. Былар өсәүләп бергә-бергә донъя көтә башланылар, ти, оҙаҡламай. Уларға 4-нсе кеше ҡушылған Килтәй Мәргәндең ҡарындашы, ул тапҡан ҡарындашы оҙаҡ ҡайтмағас, Килтәй Мәргән уйға ҡалды, ти. Ҡарындашым миңә 3 бисә алып бирҙе лә, әллә ҡайҙа юҡ булды, эҙләргә сығайым әле, тип сығып китте, ти. Был эҙләп йөрөй торғас, ул бер өй артына ял итергә ултырҙы, ти. Өй эсендә әбей йәш бала Бәүетә үҙе Һәүли-Бәүли Килтәй Мәргән, ҡарындашының балаһы Бәүли тип көйләй икән. Килтәй Мәргән тыңлап ултырҙы ла инеп, сәләм бирҙе, ти. Инәй, баяғы көйөңдө тағы бер көйлә әле, тип үтенде, ти. Әбей тағы бер көйләгәйне. Килтәй Мәргән инәй, ул үҙе ҡайҙа һуң, тип һораны, ти. Иренә ашарға алып китте. Ире анау яҡта көтөү көтә, тип әйткәйне Килтәй Мәргән. Шул яҡҡа сығып йүгерҙе, ти. Ҡарындашы Килтәй Мәргәнде бик оҙаҡ ҡунаҡ итеп ҡайтарған. Улар бер-береһен ҡунаҡҡа саҡырышыш бик татыу оҙаҡ ғүмер иткәндәр, ти.